Gramy dzisiaj w Jaggerana. Siemanko, z tej strony Hagi Wagi. Oj. O jacie, ale się stresuję. Ale to trudne po prostu. Ja. O ja. Widzicie? To muszę przestawić to. No i teraz będę mógł skakać. Jakby zagram w to pierwszy raz. Okej, ja dzisiaj zaśpię. Murder Mystery, Survival Games, może w to. Piach w oczy, nie umiem być sobą, a ty sypiesz mi piach w oczy. Pium, bodi-do-di-da-di-di. No dobra, jestem głupek. Głupki. O głupi, ja nie umiem grać. Ups. Two players need to start. Dwóch graczy potrzebujemy do startu. No dawać. One players. Guarded. What? Dead. What? Który zginął? Wiem, że tu jest makapata, ale nie umiem grać Minecrafta bardzo, więc się nie dziwcie. Wiecie tej czaszki. Ojdź. To jest to głupie coś.
lesie, ratunku. Nie grałem nigdy. Dobra, ale ja nie umiem grać w PvP. No żartuję, nie są bambikiem, nie chcę. Muszę. Chodź tu. Ratunku. Sorry, że się tak nie nazywam, ale mam full focus, skupienie. Dobrze, sorry, że się tak zatrzymuję. Nawiedza się kiedyś, mój bambiku. Dobra, nie chcę grać jakoś zbytnio tego sorobiego. Dobra, nie lubię. Tylko w początku, super, bo powiedziałam swoje imię. Żartuję, że ja powiedziałem. Włóż skórkę. Dobra, kończę odcinek.